Chibai ule Vawiin nun kong Hruaitu atan Pathian thu lali suat Chauh ti kan ngai thale do nani tukin devotion atan kan lo mang tangkai le theu don nia amasa in Timothe nena tirko pol le khathon pani na bung ni chang som pathum thu hi lo ngai thlamasa ila keini rin lovin ma ila ani chu arin omin a ringani ama le ama ain phat thei si lova lalpana thu malsom ro se amen. Facebooka mi papakhatin meichia ko thler lun laya zona azot lai ka mufu lau maya azona chu engwangin nge meichia te hian mi pa inbum ṭhin ti ani a midang laka inrin omlo san na chungchang ani a thukhu takin anin zotani meichia chuan o lalpa le Vawiin ni le nga zona ka don zinga zona thaber le poimo berani ma se ka chan ma che in engwangin nge meichia ten mi pa anbum achan irin dan min hril masa phot ro atitlata mi pa chuan ka hriat lo wanga lom ka zo che ati a meichia chuan engwangin nge meichia in mi pa abuma mi pa in meichia abum ti thu hi achan na ka ne ni achan na chu mi te hian mangai na an zong veka mun ranga mangai ton in be sein an mit an lena an ṭhin lungin azong ruai boka ma se tuna hian thudik ka hrilang che mangai na dik chu Isua Chauh mu tur omani ati ani asoi zela tu ma hi kanin bum turani lova ma se suala wangin kan nun hi ti chiatani to a pathian lakata thenin kan lo om to ani ma se mangai na dik tak nei tu pathian chuan in then hlen chu phal lovin sual bum na ata chu kan in nei le theinan kan in then to na ata in nei le na konga buatsaih kan ta na thiturin lali su chu cross aron tirani ti chuan lali su hian mangai na dik tak bum na omlo mangai na dong turin nangma le mangai na dik tak in kara ol chu aron no khata chu wangin tu ma in bum ko langai lo ngai ven po angai lo mangai na dik pathian in min pelom tu man kan he na ta min chu theilo tu na khan Isua chu ila nei velo ani chuan Isu kanuna lo lut la kalal pa lo ni la he mangai na dik tak hi min pe vero kamomo ani min siam thala mangai na dik tak omzia hi kati sadu na nen adang lam na min hriat tiro tila idang lam le to ngai lovang atiani chu inuna ithutlu na du om berle ro pui berani ang katan chuan chu adikani kumsom liam ta a khan inti hlum kalo tum to a nun hi kaninga kapi to lova mangai ka nei lova min bumin min ti be dongoi ngoya tu ma hi hanrin ngam ka nei to lo hiala Isua chi mangai na dik tak hi ka mu a dam chan ka nei ta a chu ka han thril tel du chiani Isuan mi abum ngai lo thu tak ani ti ina changa zona zot tu chu angoi kar mayani unaw du tak izaom hle mai ama ero chu hei hi ingai tu tlang ti ang u mi ring hi chu kan rin om lo fo thina adera nun te hi kan thiam em thina ni Reverend Jima Thesona kha lekha thiam le tlangwal fel takani thina anupui hual nen hlim taka an om lain amita delta hlau maya tranpui amamo hun lai takin anupui hual amangai em chuan midel pasal nei ka du lo ti in akal bo santa a Mathesona chu ril ru anain om ngai na po hi helawa hoina lam tur po a helo hialani
chu tiang din mundu om lo tak maya a om lai chuan ama mangai em tu nia a hriatin a phat san chu atur thiam thei tak tak lova na ati thar le a khe om ati thar le a ama hun po hi a mu thim zo vek to maya thui po hi thlir ngam to lovani nima sela christian ani tlata ahun taka christian ania wangin lalpa ne na tong trai na han nei ta a lalpa pol na thar adonga achiat ber lai po a phatsan velo tu pathian ania wangin anun ram down zo vek to chu be se na thar nen aron chak thar le ta ani ti hian a testimony chu hla a phu chuak ta a o mangai na min thla lo tu nang ma a ka thla chawa chol ka pekir che kanun bat chu tin I thuk na a aluangang nga in na khat zualang ati a anun mabak zong chulal pata na pe a thla ve ngai lo mangai na dik nei tu Isua zara middel ani nu in pastor evangelist tha em aron ni chuak ta hialani unau du tak pathian thu chuan Johana le khathon pakhat na bung khat chang ku a heti hian min hrilani kan sualte thupa kan choi chuan kan sualte ngai dam tur le kan fel lo na zong tleng fai turin ama chu arin omina felani ati keini hi sualin bum tu lo ni to thin ma ila kan mangai ten min bumin kan rilru lo hliam fo to thin ma sela mi hringa arin na ngat lovin lalpa a chau arin na hi nga turani ti veina hian isir chuak liang u mi hring chuan min ti beidong thin lalpa a chau irin na ngat la ti beidong ve ngai lo tur che Isua mangai na che he lo hlim puiro pathian thu chuan keini rin om lovin om thin ma ila ani churin omina om rengani ti in min thril ani mi then khat chu an bial nu bial pa ten an breka zuwa ten tlana ma ni nun na te an la hiala apui thin ani chu adiklo mi hring rin om lo te awangin lali suanen inin karbo ruak tur tir lo la lalpa hena tong trai ama chu lo nai deuh zok la mangai narin om thla ngai lo tu che hi imit tui tla le hre om na hriat pui tu atan lo mangla I beidon do na pia ngin Krista hi lo hre chu kang che a mangai na hian a thla ngai lo che a isual ber lai po in a zizel thin che a pathian thu chuan suala punna pia nga khongai na po ti punina om thina ni ati a isual zo po le pathian khongai na hian a thlir vong che a mangai che a anen ipan hun hi beise takina lo thlir thin che ani chu wangin phatsan ve ngai lo tu che Isu Krista mangai na hi lo ti thon lo la nangma mangai takalo thlir thin tu che hi ti beidong su itan po chu I thamwan na le inom na tur zo kani pathian mangai na lo thlereng tu che iti beidon hian itan po beidon zual na lu na kong ka zau takin hongani ti riala pathian mangai na hi beise na thar siam tu che lo ni ze ro se lalpa na thu kan zatan malsom ro se amen itong tayang lalpa kan pathian chungdong permin mangai tu tukin devotion ata na lali suat chau ti thopui kan lo zir le ta a wena hian keini mi hring te chu kan rin om lo thina kan nun te hian het tok lo thina kan ril ru kan in hliam to na kan in tina a kan in ti beidong ton thina ni nima sela nang chu thian rin om danglam ngai lo keini rin om lo kan om lai pu a nang chu eng tik lai pu a rin om ring thin bel tlak in nga na tlakini tukina hian a tharin kan ron bel le che a mangai na min thla lo tu vena hian keini po in nangma von chi hi kan du ani inen kan ron pane nangin khongai takin min lo chel lamin kaila irwala kaldan min zirti rang che kalchak kan du lo lalpa zoite in kaldan kan thiam theinan min hruayang che
min hmangai tu lali suak mengin kan ro ti le. Amen.